Tagi tura d acu-tt? Tagi, a Mass Yasin, tagi d tarast. Axaṭer nekk yella lebṣel deg wuccen yettcabah-itt. Lebṣel deg wuccen yettcabah-itt, walakin win yesɛan tamusni ad yissin belli d tarast. Neqqar-as tarast, bnin s waṭas, s waṭas, s waṭas. D ddwa, takk-d aṭas n leḥwayeǧ n tujjya, tetteffeɣ-d deg février d asawen, ma terwu lqaɛa. Mi aseggas-agi ɣlin-d waman zik deg lexrif-nni, donc tella-d lweqt-agi n janvier, tella-d akkagina, mazal meẓẓiyet ad timɣur, ad tesɛu tabṣelt tameqqrant. Ayen umi tt-tɛelleḍ. Dagi ad tt-ixdem d imerqed, dagi ad tt-ixdem d leǧwaz. Nekkni nxeddem-itt-id mliḥ mliḥ. Nxeddem-itt-id d leǧwaz. Ntuma yella ciṭuc d lluḥ. Nernu-as akka tabṣelt tamiṭuct, aɛqal lemleḥ, cwiṭ n uɣrum n tmurt. Ur tettekkaḍ ara fell-as. Bnint mliḥ mliḥ yerna d ddwa. Amuc d lluḥ deg wass-agi. Amuc d lluḥ deg wass-a, akka a Mmi Sliman. Akka. Azul fell-awen. Qqaren win iheddren izerreɛ, win isellen imegger. Amala slet-d i wakken ad tmegrem win awen-d-izreɛ Dda Lwennas ass-agi. Azul fell-ak a Dda Lwennas. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ar tefsut. Tafsut, ass-agi. Walit, walit aytmaten aseggas-a, aseggas-a yella lexlaɛ, walit, walit. Ad teḥqirem leḥcawec akka taya, wakken neqqar-as ikeffis. Ad tɣad yiweḍ yenger. Ḥekkert ad tɣad anwi t-izerɛen, ata. Ad tɣad anwi t-izerɛen. S lqudra n Rebbi. S lqudra n Rebbi. Seg waman i d-iɣalin akken tikkelt akka. Ttwaliɣ aṭas n leḥcawec i ɛad-nheggar ass-agi, wakken ad tt-id-tessekneḍ i yimdanen ad ten-nwali. Nekkini ḥemmleɣ leḥcawec-agi, ilaq beɛda ma kul tafsut ilaq ad ṭṭleɣ akk fell-asen. Ma mazal-ten ɛacen neɣ negren. Akka, lɛali. Mi tura ɣas ufiɣ-d kra mazal-ten ɛacen. Hna, megreɣ-ten. C'est dommage, lukan dagi tella temɣart, ad wen-tehder-d ktar-inu, tamɣart. Tettcummu rriḥa-nsen am tizizwit ma tmegger akken nnwar. Ad k-tini-d akk waki wilmi uya, waki wilmi uya, waki s yismawen-nsen. Mi nekkini quand même cfiɣ, yeɛni, ad awen-d-iniɣ kra. Ḥess tura, ad teslem ismawen-nsen aṭas, axaṭer ur nessin ara ismawen-agi. Wali tura wakka amezwaru-yaki, qqaren-as timceḍt n tagmart. Walit aytmaten d timceḍt, ata. Mačči d tabruct, ta. D timceḍt-nni taɣezfant, ata, ḥaker tisennanin, ata. Wala. Waki qqaren-as timceḍt n tagmart. D amezwaru. Waki qqaren-as tuɣmest n temɣart. Ttwassen, yeɛni, ttwassen. Tuɣmest n temɣart. Timceḍt n tagmart. Waki tuɣmest n temɣart, ata. Ṭṭef. Waki qqaren-as tasemmumt n yefrax. Tasemmumt imi n yefrax. Xaṭer llant snat tsemmumin akka. Taki tasemmumt n yefrax. Taki qqaren-as tasemmumt n yezgaren. Mačči kif kif, wali. Mxalafent. Taki tasemmumt n yezgaren, taki tasemmumt n yefrax. Waki qqaren-as tazedlet. Atta, qqaren-as tazedlet. Waki qqaren-as Ɛli Buẓrubat. Zik ma xeddment temɣarin akka tibḥirin-nsent akka timazirin, ttẓerribent akka ɣef yilfan, ɣef wilat, umbeɛd imeqqi-d deg ẓrubat-nni. Iḥemmel ad yali akka deg ẓẓerb, semman-as Ɛli Buẓrubat. Ata wamek. Waki qqaren-as acnaf. Ata. Yettcabi cwiya ar lleft. Awafer n lleft. Qqaren-as acnaf. D acu wakka akk meggrent akk, tettsent akk aytmaten, tettsent wakk. Xeddment d aɛmud. Ukan akk d imɣan n tujjya sɛan akk ddwawi. Waki qqaren-as tiɣiɣac. Ata. Tiɣiɣac. Akka. Waki qqaren-as ibawen n yilef. Meɛruf. Ilef ur yeɣẓi ara. Parce que ilef ur ten-iɣẓi ara, gar tiqeddacin, ama tiqeddacin, ṣṣeḥ ilef jamais itett-iten. Qqaren-as ibawen n yilef, ilef ur yeɣẓi ara. Ilmten. Yiwi kan cciɛa. Waki qqaren-as warzduz. Waki tani yelha mliḥ i lmakla waki. Qqaren-as warzduz. Yettwassen, yettwassen. Wagi qqaren-as ameẓẓuɣ n yilef. Waki lɛali-t mi lǧerḥ aytmaten, la akka ad tblisiḍ neɣ d acu, ad tḥukkeḍ akka takeffust-nni, ad tneẓmeḍ aman-nni, ad yemmet sur place. Lɛali-t mliḥ. Ih, bien sûr. Waki qqaren-as taduṭ n wulli. Ata, ccɣel yettban, ccɣel taduṭ. Qqaren-as taduṭ n wulli, ata. Yeɛni lɛali-t, ah. Wa yeqqar-as Ccix Lebqul. Ata, atan yettnewwar déjà, Ccix Lebqul. Yecbeḥ aṭas daɣen. Ah, yecbeḥ. Waki, Taẓudla. Waki qqaren-as taẓudla. Taki zik tetten s cclaḍa, taki xedmen s cclaḍa zik, mi tuɣ ulac, yella ccar, yella. Ad tt-id-kksen, ad tt-xedmen s cclaḍa, segren zzit, tetten s cclaḍa. Tesɛa nnfeɛ mliḥ taki, ah. Azemmur n tegnit. Waki qqaren-as camlal. Camlal. D imɣi qqaren-as camlal, ah. Ah, mačči d tamdint n Tizi Wezzu, tella yiwet n temdint qqaren-as camlal. Waki d imɣi-yaki qqaren-as camlal. Imeqqi-d deg-s aṭas. Balak imeqqi-d dinna, d amis semman i temdint n Tizi Wezzu, camlal. Balak. Balak akka. Waki d tifaf. Qqaren-as tifaf. Ḥemmel-itent wutul aṭas tifaf. Ḥemmel-itent wutul, lqella, itett-itent. Mi taki ulac, leɛbad tetten-tt. Lḥayawan tetten. Tisekrin, même tisekrin tetten, tifaf. Ah, xir n cclaḍa. Anida takken tura? Ah, mazal wayeḍ tani s wazal-is. Waki, qqaren-as taqjirt n sekkurt. Anɛam, ih. Daki qqaren-as taqjirt n sekkurt. Tura ur ssufɣeɣ mliḥ bac ad wen-tt-id-wariɣ. Lmuhim, taki qqaren-as taqjirt n sekkurt. Tettwassen, ah, tettwassen akk ar niveau n Leqbayel. Taqjirt n sekkurt. Waki qqaren-as ɣlilu ukneɛni, rẓag, ɣlilu. Mi yenfeɛ. Yenfeɛ mliḥ. Ɣlilu, ata, ɣlilu. Agar-d yiwet n ḥebbut qrib ay ssufɣeɣ, ata. Qqaren-as ɣlilu. Acikaw. Yesɛa isennanen wagi. Acikaw. Mi d acu, ay atmaten, yesɛa yiwen n nnfeɛ i uɛemmuc, tura ma ad xedmen akka ccɣel, kra qqaren ameqful, nekkni neqqar aɛemmuc. Ad s-tekkseḍ akk afriwen akka, yella tata, ad tawiḍ la quantité, ad tawiḍ, umbeɛd ad t-gezmen akka d arqaq, ad t-sfuren. Ah, yesɛa yiwen n nnfeɛ d aɛemmuc. Acikaw waki, ah, xaṭer xilla nekkni dakken nettzilli-t. Ur s-nessin ara. Ad ten-neqqar akk, ad ten-nzelli, normalement tetten-t waki, acikaw. Cfut fell-as mliḥ, d acikaw. Qqaren-as ikfis. Waki aytmaten, d waki i yellan akk daki, ata, d ikfis akk i d-imɣin daki, ata. Waki d sselṭan i leḥcawec, waki akk d lmeyyur deg leḥcawec iḥemmlen wactal. Waki, d ikfis. Waki akk d lmeyyur, ikfis akka da. Waki akk d netta i d-imɣin daki, da. Ata. Ad iniɣ d aya. Tanemmirt tameqqrant a Dda Lwennas. Ah, waki d taɣeddiwt, ata tedda-d. Tedda d taɣeddiwt, ata. D taɣeddiwt. Ata. Leḥcawec akk. I tura ay atmaten sɛan lfayda, axaṭer ṣṣḥab zik mi tetten wiki. Mi tetten wiki ur hellaken ara. Ulac lehlak, yettḥarab ɣef lehlak, waki yettḥarab. Mi tura tetten akk lmakla n lluzin, akk les chips, lmakla n lluzin, xḍan akk i leḥcawec akka, ma ad teḥqirem, bla ma nenna-d. Ncallah, win ihelken ad t-yecfu Rebbi, ata wacu. Ncallah, ncallah. Win ur nehlik ara, ad iḥafeḍ Rebbi fell-as. Ncallah. Ata wamek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lwennas.